Ito naman guys yung aking tomato. Yan, marami ding bunga guys, nakatago lang. Yan no. Yan, meron pa dito. Yan. Tomato. Meron pa dito guys sa kabila. Yan. Yan lang ang aking mga gulay guys. Mangilang-ilang sibuyas na sa gilid. Yan, malunggay doon. Another sibuyas. Sili guys, meron din. Yan. Sili. Meron pa ditong sili. Nakatago. Yan, may bunga na rin. Yan, medyo magulo guys. Kasi hindi ko na aalagaan masyado tong garden. Busy sa work. Okay, yan lang po. Harvest na tayo.